read to you from the book of Isaiah, chapter number 6. Quiero tomar lectura en Isaías, el capítulo 6. I am going to finish. This is the third attempt. Prelude to Finding Your Identity. My son, Pastor Rick, graciously came to me and said, "Dad, do you need to finish?" And I said, "I'd like to finish." And so he gave up the pulpit once again for the old man. Thank you. Se me acercó mi hijo. Esta es la tercera vez, el tercer atentado a terminar. Preludio a identidad. Y Ricardo, mi hijo, me preguntó: "Papá, ¿quieres terminar esto o no?" Y le dije que sí. Así que le agradezco que ha cedido el púlpito una vez más a su papá. Isaiah 6, in the year, verse 1. In the year that King Uzziah died, I saw also the Lord sitting upon a throne, high and lifted up. His train filled the temple. Verso 1, en el año de la muerte del rey Usías, vi yo al Señor sentado sobre un trono alto y sublime, y la orla de su manto llenaba el templo. And it goes on to describe the angels in verse 2. Let me move quickly down here to verse number 5. Da una descripción de los ángeles y cómo alababan, pero déjenme moverme rápidamente al verso 5. Then said I, verse 5, woe is me, for I am undone, because I am a man of unclean lips, and I dwell in the midst of a people of unclean lips. For mine eyes have seen the King, the Lord of hosts. Entonces, verso 5, dije, ay de mí, porque perdido estoy, pues soy hombre de labios inmundos, y en medio de un pueblo de labios inmundos habito, porque han visto mis ojos al Rey, el Señor de los ejércitos. Let me say this to you before I read on. When you've truly had an encounter with Him, you will truly understand your need for Him. You will take an honest glance at who you really are in the presence of His holiness. Cuando en realidad has tenido un encuentro con Él y has visto al Rey, verás entonces con ojos y corazón honesto la persona que tú eres en la presencia de su santidad. Then flew, verse 6, one of the seraphims unto me, having a live coal in his hand, which he had taken with the tongs from off the altar. And he laid it upon my mouth and said, Lo, this hath touched thy lips. Thine iniquity is taken away, and thy sin purged. Entonces voló hacia mí uno de los serafines con un carbón encendido en su mano que había tomado del altar con las tenazas, y con él tocó mi boca y dijo, he aquí, esto ha tocado tus labios, y es quitada tu iniquidad y perdonado tu pecado. And he said, Go and tell this people, hear ye indeed, but understand not, and see ye indeed. Verse 8. Also I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send, and whom will go for us? Then said I, Here am I, send me. And just the first part of verse 9, and he said, Go. He said, Go. Verso 8. Y oí la voz del Señor que decía, ¿a quién enviaré y quién irá por nosotros? Entonces respondí, heme aquí, envíame a mí. Y él dijo, ve, ve. Would you pray with me for just a few moments? It won't be long today, but I want you to get the final words of this message in your heart. Oremos juntos, no voy a tomar mucho tiempo, pero quiero que las últimas palabras de este mensaje se planten en nuestros corazones. Father, once more, bridge us together here. Bridge heaven and earth in this pulpit and with this people. Just speak your counsel now, Lord, as we endeavor to deliver this assignment once more, Lord. I need you. I hide
hide behind you. Let them hear you, Jesus. And everybody said, in Jesus' name. God bless you. You may be seated. Pueden sentarse. Dios les bendiga. I have drawn your attention to Isaiah because in our search for identity, there are things that need to take place in our lives, some of which I've denoted here in the preceding two messages. Llamé la atención aquí en Isaías 6 porque hay cosas que tienen que ocurrir, transcurrir en nuestra vida como parte del proceso para poder encontrar nuestra identidad, en este preludio a encontrar nuestra identidad. There are experiences, there are processes that God is taking us through, a process, a journey, as I've said before. Hay experiencias, hay procesos, hay un proceso por el cual el Señor nos está llevando. And I've said this before, if you're not willing to take ownership of the process and accept it, you will not take ownership of your identity. Y como lo dije antes, si no estás dispuesto a tomar posesión, a poseer y asimilar el proceso de Dios en tu vida, tampoco vas a poder poseer tu identidad. So we're on a journey of transformation, of becoming. Estamos en una jornada de transformación. Estamos llegando a ser. And believe you me, we are all on that journey. Individually and ever so carefully placed and put together for each of us is a journey that no one else will take but us. Y estamos todos juntos en esta jornada y al mismo tiempo declaro que cada jornada está diseñada específicamente para el individuo y ninguna otra persona puede ir por medio o tomar esa jornada que Dios hizo para ti. We spoke from the book of Romans chapter 4, and we saw Abraham's faith and his actions toward God, as well as the things that he offered to God, his responses to God. Vemos la fe de Abraham en Romanos 4, las cosas externas que él ofreció a Dios, la manera en que él respondió a Dios. And we talked about his faith. We talked about the fact that he believed in hope against hope. Hablamos de su fe, la visión que tenía, de que él creyó en esperanza contra esperanza. We defined the two kinds of hope. Definimos las dos esperanzas, the hope that is in him and by him in us, and then that human hope that has so many limitations. Se definió como la fe, la esperanza que es de Dios, que reside en nosotros por causa de su espíritu en nosotros, la esperanza que Dios pone, y la humana, la que tiene sus limitaciones. And of course, he considered not, no consideró su condición. He didn't consider his condition, and finally, he staggered not. He did. All because God saw him through that lens of the blood. He saw him in and blessed him according to his potential, not his condition. Y todo vemos como Dios lo bendijo, lo bendició, le dio bendición y honró, no mostrando sus faltas, porque lo vio por el lente de la sangre del Calvario, lo vio por medio de su potencial, no su condición. Isaiah here has just lost his best friend. Isaías ha perdido uno de sus mejores amigos. It was King Uzziah. The story is beautiful and yet tragic because of the relationship they had, and I'm not going to go into all of that. Isaías acaba de perder a uno de sus mejores amigos, el rey Usías. Una relación interesante, hermosa y al mismo tiempo trágica, y no vamos a tocarla hoy en este mensaje. But something happened to the prophet at that time. And basically, I've referred to it as three looks or three glances that transformed his life. Algo pasó en la vida del profeta, lo que yo he llamado tres miradas que transformaron a este hombre de Dios. He was a prophet without a doubt, but he entered into a new identity
after he had this experience with God, he embraced a new identity. And this had to do with how he was exposed to God at that time. And I want to touch on that for just a few moments. Él entró a una nueva identidad, asimiló una nueva identidad al experimentar, al tener esta experiencia con Dios en esta etapa de su vida. He saw the Lord. He saw the glory. He saw an amazing panorama of God. He had that upward look, first and foremost. Vio primero que todo a Dios, una expresión, una manifestación increíble y poderosa de la gloria de Dios. Una mirada hacia arriba. He had that upward glance. Everybody needs to see him. Everybody needs that upward glance to understand who he is, to try to embrace him, to place him where he needs to be in our lives, so that we can then go on to the next two glances. Primero que todo, todos tenemos que tener esa mirada hacia arriba, observar, captar y reconocer quién es Él, ponerlo en su lugar correcto en nuestra vida para poder entonces movernos adelante. Because the moment that you place Him where He is supposed to be in your life, high and lifted up, el momento en que tú le pongas a Él como debe estar en tu vida, alto y sublime, when you see Him on that throne and you give Him His rightful place, lo ves en ese trono y le das su lugar correcto, immediately the next glance that you're going to take is an inward glance. You're going to then understand not just your need for Him, but your need to know Him, to change, to be transformed. You can't be exposed to the glory of God without something happening inside of you that demands a change, that demands a death of self and an embracing of Him in our lives. Are you listening? Habiéndolo puesto en su lugar, entonces vas a ver, vas a mirarte hacia adentro, vas a tomar una mirada interna, vas a reconocer tu necesidad de Él, de ser transformado, de asimilarle a Él en tu vida, de hacerlo parte de tu vida y así encaminarte. And so he honestly said, I need to die here. This is you, and who am I? And then God, in a moment of transformation. It could have been an instant in the vision. For us, it may be just a lifetime of transitioning. That God took the coal, put it on His lips, and said, you're good. You're good. Embrace the journey. I have prepared you for a great journey. I've forgiven your iniquity. I am going to bless you out of your potential. I know you're still flawed, but I'm going to move you along to who you need to become. And I'm going to touch on that in just a few moments here. Y finalmente, viéndolo y reconociendo esa necesidad, Dios en su misericordia. Para el profeta fue en un instante esa visión posiblemente, pero para nosotros puede ser una jornada de por vida. Que Él tomó las tenazas y tocando sus labios perdonó sus pecados, su iniquidad, y lo impulsó y lo encaminó hacia su identidad, hacia su destino. Tomando en cuenta que Dios todavía reconocía las flaquezas del profeta. God will not stop you from moving toward your identity, from embracing your identity because of your flaws. Some of you that are standing still because you don't think you can, you're not good enough. I'm here to tell you, God sees all of that and chooses not to help you justify it, but overlook it, understanding that as you submit to the journey, you're going to work out all that other stuff. You can't help but work it out. The closer you get to Him, the further you want to move from that. And He's designed it that way. All you have to do is push forward. Listen to what the Spirit is saying today. Oye lo que dice el Espíritu de Dios hoy. Él ve tus faltas, Él las reconoce, no te está dando justificación para ellas, ni para pecar, ni para retenerlas, pero simplemente te está diciendo, tú simplemente encamínate en este proceso hacia tu identidad. Yo sé que tienes eso, pero mientras más te impulses hacia Él, más se va a ir corrigiendo y se va arreglando todo eso, porque mientras más te acercas a Dios, menos vas a querer pecar y menos vas a querer darle cuenta
y autoridad a tus flaquezas y ante el pecado en tu vida. And so then he asked the question, who's going to go? The upward, the inward, and then the forward. The go of the call. Move on. Now we move on to embrace our identity and in the process do his will. La mirada hacia arriba, la mirada interna y finalmente hizo la pregunta, ¿quién irá? Y el profeta inmediatamente respondiendo, habiendo mirado hacia arriba y hacia adentro y recibido del Señor, se encaminó hacia su identidad, hacia la voluntad de Dios. God is calling us to embrace that identity. And we need to understand the process and submit to it. Nos está llamando a ser partícipes de y asimilar esa identidad, pero tenemos que también asimilar y ser parte del proceso. Book of Hebrews 11, please. El libro de los Hebreos, capítulo 11. And I want to draw your attention here. Verse 14. For they that say such things declare plainly that they seek a country. Verso 14. Porque los que dicen tales cosas claramente dan a entender que buscan una patria propia. This is talking about the journey of the patriarchs that moved on seeking to embrace a promise, which by the way they never got. We got it. Esto habla de la jornada de los patriarcas que se encaminaron hacia una promesa que nunca tocaron. Dios la reservó para nosotros. But they declare plainly that they seek a country. Listen to this now. Declaran y dan claramente a entender que buscan una patria propia. Seeking a country, the journey of embracing a new citizenship, a new identity. Come on, it's happening every day in the natural. People are wanting to become American citizens, naturalized. They're trying to embrace a new identity. They're trying to leave an old life to embrace a new one. It's happening all over the globe. Forgive me for using that example. But the fact is, in the spirit, our identity is connected to this right here. That if we are going to be honest, we are seeking a new country. We are seeking a new place. We are seeking a new identity, the right identity. Hay que reconocer lo que está pasando, así como aquellos están tratando de encontrar una nueva patria, una nueva identidad aquí. Perdónenme por usar este punto de inmigración, pero el punto es que en el Espíritu también estamos buscando cada día una patria nueva, una nueva identidad en Él. Lo que Él nos diseñó a ser, la persona que Él nos llamó a ser. Now watch this. And truly, if they had been mindful of that country from whence they came out, they might have had opportunity to have returned. Dice aquí, y si en verdad hubieran estado pensando en aquella patria de donde salieron, habrían tenido oportunidad de volver. And that was Israel's problem. Y ese era el problema de Israel. Are you following me here? They kept looking back. They were too connected to the old identity to be able to see and embrace the possibility of a new one. And that's where some of us are today. That's the battle that some of us are engaged in right now. El problema de Israel era este, que todavía estaban tan conectados a su antigua identidad de donde vinieron, que no podían ver la nueva identidad, no podían asimilarla o creer que podían tener algo. And God is saying, you need to alter your spiritual identity. You need to let me give you the identity that I designed for you.
Come on, church, listen to what the Holy Ghost is saying. Dios está diciendo, tú tienes que dejarme alterar, tú tienes que alterar tu identidad. Déjame darte la identidad que yo diseñé para ti. And so we have to leave the old country. Hello, church. We have to leave the old country. Tenemos que dejar la patria antigua. We have to leave it behind with everything that is familiar and was familiar. Y tenemos que dejar esa patria con todo lo que es familiar, todo lo que era familiar. And that's a step of faith. But now, verse 16, they desire a better country, a better identity, the identity of God. Verso 16, pero en realidad anhelan una patria mejor o una identidad mejor. They desire a better country that is in heavenly, wherefore God is not ashamed to be called their God, for he hath prepared for them a city, an identity, a new dwelling place, a new dimension, the place where you can truly be apostolic in full expression. Verso. Pero en realidad anhelan una patria mejor, es decir, celestial, por la cual Dios no se avergüenza de ser llamado Dios de ellos, pues les ha preparado una ciudad, un nuevo lugar, una morada nueva, una identidad nueva, una dimensión nueva, donde allí puedes expresarte en la totalidad de lo que es ser apostólico. Lift your hands for just a moment. We need to get this. We need to get this. What a journey. You got to leave the old country with all of its limitations, with all of that slave mentality, with that grasshopper mentality. Hay que dejar la patria vieja con todas sus limitaciones, con esa mentalidad de langosta, con todo aquello que te limita. I can't drag the elements, those beggarly elements of the world into a new identity. It won't work. No puedo arrastrar esos elementos impíos de aquella vida antigua. No se pueden conectar a una nueva identidad. And that means that you've got to break off some toxic stuff in your life. That toxic thing can translate into a mindset. It can even be a relationship. Whatever it is, break it off. Leave it in the old country and move forward. Y por esa razón tú tienes que soltar, deshacerte de todo aquello que es tóxico en tu vida. Lo tóxico puede ser una mentalidad o puede ser una persona, una relación. Lo que sea, deshazte de ella. Suéltala. It can be something as toxic as your self-will. You pit your will against his every step of the way, because to do his will demands that certain things in your life must die, and you're not ready to let them die because you've been feeding off of them, and they have been developing you and forming in you a character less than Christ-like. But you're comfortable with it. Is this too tough? Should I say it with a smile? Will it help if I say it lovingly? I'm saying it lovingly. Pero tú tienes que entender, hay que soltar esos elementos. Hay que entender que eso es tóxico para nuestra vida. No hay manera de decirlo con dulzura, te lo digo con amor. Hay que soltarlo, hay que dejarlo. Tu voluntad está luchando contra la voluntad de Dios a diario. Se para, se detiene, se afirma, se acerta ante la voluntad de Dios
Porque es aquella voluntad tuya la que ha estado formándote y permitiendo ciertos elementos en tu vida que tu voluntad ha decidido son y tienen que ser parte de ti, a pesar de que forman un carácter menos que el carácter de Cristo en ti. So self-will will not function properly in this equation, in the economy of God. Así que esta voluntad o autovoluntad forzada no funciona apropiadamente si del todo no va a funcionar. Porque se revela contra el propósito divino de Dios en tu vida. We offer, and the Lord spoke to us today. Ofrecemos y el Señor nos habló hoy. Thanks for your obedience to operating in the gifts of the Spirit today. Agradezco la obediencia de operar en los dones del Espíritu. But what did the Lord say? Release me. Your praise, your worship. That's the stuff we offer up to Him. And we offer it purely as best as we can to release Him. But make no mistake, it doesn't work until we've also dealt with some internal affairs, some affairs of the heart. Because your praise is only as pure as you've tried to make the inside pure. Oh, we offer up tainted praises sometimes because we want to look up, but we don't want to look in. And when we don't look in, we're not moving toward or forward to the identity. El Señor nos dijo, desátenme, sus alabanzas han venido ante mí, me han desatado y yo haré guerra, yo haré batalla, batallaré con ustedes porque me han alabado y sus alabanzas han venido. Pero la alabanza que asciende hacia el cielo tiene que venir también de una condición interna sana y aceptable al Señor. A veces nuestras alabanzas están contaminadas porque el interior no está donde debe estar y lo sabemos. Y esas alabanzas quedan limitadas por nuestro carácter. Y al mismo tiempo, si quieres mirar hacia arriba y no hacia adentro, no vas a poder encaminarte, te quedas exactamente donde estás parado. I gotta finish. Galatians 3. Another thing that has to be conquered internally. Gálatas 3. Otra cosa que se tiene que conquistar internamente. Paul speaks to the Galatians, and this is what he says. I'm giving you book here, people. I'm giving you word. Pablo le habla a los Gálatas aquí. Oigan, pueblo, les estoy dando palabra de Dios aquí. Verso, capítulo y verso. Chapter and verse. Are you so foolish? Having begun in the Spirit, are you now made perfect by the flesh? Have you suffered so many things in vain, if it be yet in vain? See, there's hope right there. Tan insensatos sois, habiendo comenzado por el Espíritu, ¿vais a terminar ahora por la carne? ¿Habéis padecido tantas cosas en vano? Si es que en realidad fue en vano. Ahí hay un poco de esperanza también. What's he saying? Is, look, we can touch and we can reach a crescendo or a place in God where we get comfortable and we let go of the spiritual. Listen to me. Podemos llegar a un lugar en nuestra jornada donde hemos sido guiados por el Espíritu y llegamos a tal punto. And then all of a sudden, we break off of the spiritual momentum because we find a niche or a comfort zone. And we also understand that at that place of crossroad, more may be required of us than we're willing to pay, to do, to sacrifice, whatever it is. And so we stop the momentum of the Spirit
and we start cruising in the flesh. Happens all the time. Happens all the time. We get comfortable. We touch that certain crescendo. I talked in tongues. I cried a tear or two. I'm good. Flesh. Flesh cruise. Flesh cruise. You want to moonwalk. ¿Qué dijo aquí? Llegamos a cierto punto en el espíritu que el ímpetu ahora nos ha traído a un cruzadero, a un lugar donde sabemos que de ese punto en adelante Dios va a demandar más de nosotros de lo que estamos dispuestos a pagar, un precio más alto, un sacrificio mayor, y por eso no queremos y nos acomodamos en la carne y llegamos ahí para el ímpetu espiritual y seguimos en la carne, en una zona de comodidad. ¿Por qué? Y asimilamos. Tengo ese toqué ese cierto nivel, hablé lenguas, lloré un poquito, alabé, ahí estoy satisfecho. Porque el próximo paso, la próxima etapa demanda más de mí de lo que yo quiero dar. And that's why all of these epistles are replete with principles about the fight and the struggle between the flesh and the spirit and the enmity between the two, because it's a constant battle. God saying, I got so much more for you, and the flesh saying, it's okay, I'm comfortable. God raised up an apostolic church that says, I'll never be comfortable. I need to push on to my identity. I need to push on to the next dimension. Pero pasa todo el tiempo. Pasa todo el tiempo. Llegamos a ese lugar y no queremos sacrificar más. Quedamos satisfechos. Nos está diciendo el Espíritu de Dios. Es más fácil acomodarnos y parar en ese momento cuando hemos tocado cierto nivel de su presencia. Nos ha tocado a cierto punto. Pero que Dios levante de esta iglesia, de su iglesia a nivel mundial, un grupo que no quieren, que se rehúsan a permanecer encadenados a la apatía y a la indiferencia. God, raise up apostolics who will break the chains of apathy and indifference. Lift your hands. Stand with me. Lift your hands to the Lord. A generation that will push beyond the barrier of their flesh. Una generación que va a empujar más allá de la barrera de su carne. Who will never allow themselves to sleep the sleep of death, the sleep of apathy, the sleep of comfort. Una generación que se rehúsa a dormir el sueño de la muerte, que se rehúsa a soñar y simplemente dormir el sueño de la apatía y la indiferencia, que cruzará la barrera de su carne. A church that will not draw back unto perdition, but will press toward the mark and push and always push their limits and never ever limit any challenge that comes into their life. Aquellos que van a empujar todo límite que se les imponga y nunca se van a limitar en sus desafíos. From the most unlikely place, God brought deliverance to a city under siege. And I finish with this. De un lugar inesperado, Dios trajo liberación a una ciudad que estaba bajo estado de sitio. Ben-Hadad, the king of Syria, had laid siege to the city of Samaria. Ben-Hadad, el rey de Siria, puso a Samaria bajo estado de sitio. If you've read the story, it's horrendous that a woman would agree to kill her child one day and eat it with her fellows, and another woman would promise to offer her child to be eaten the next day because there was no food.
It was horrible to think that a mother would feel the need to do that because of starvation. But that was where that city was. It was dying. Bajo estado de sitio a tal punto que una madre estaba dispuesta y dio a su propio hijo a que se lo comieran y lo canibalizaran porque se estaban muriendo de hambre, y la otra mujer, otra madre, habiendo prometido que su hijo se lo comería en el próximo día. A ese nivel había rebajado el sitio esa ciudad. But the prophet spoke and said, tomorrow everything will change. El profeta habló y dijo, mañana todo cambiará. That's just a sidebar, because outside the wall, in no man's land, are 4 leprous men. Y a pesar de lo que dijo el profeta, en el lugar donde nadie pertenece se encontraban 4 hombres llenos de lepra. Outcasts, desechados. They were citizens of no place. Their identity was leprosy. Hombres desechados, su única identidad era que eran leprosos. In other words, they were nothing but trash, unclean, never to be looked upon or touched or cared for. They were on their own. Impíos, sucios. Nadie los podía tocar. Nadie los quería mirar. And they said this, why sit we here till we die? Y declararon en su corazón, ¿por qué nos sentamos aquí hasta morir? I call it faith. I call it desperation. You call it whatever it needs to be for you. But you need to rise up and ask yourself the question, if this is where you are, why sit you here till you die when your identity is waiting for you? Hazte la misma pregunta. Yo lo llamo fe, desesperación, pero tú también necesitas hacerte la pregunta si en esa condición te encuentras, ciudadano de ningún lugar. If you feel like a citizen of no country, ¿qué te detiene de moverte? And they moved, and God thundered their steps to sound like an army, and delivered a city with 4 lepers. What will he do? Through somebody determined to embrace their call and identity in God. Y con 4 hombres amplió y magnificó sus pasos para que sonaran como una tropa, como un ejército. Y por medio de 4 hombres leprosos libró a una ciudad entera. ¿Qué haría Dios con alguien determinado a buscar y a captar y a capturar su identidad? And so I'm stopping. I'm not finished. There's a lot more there. I'm done. I'm done. I promise you, son, I'm done. But this altar is open for everyone who is willing to cross the barrier of your flesh and do whatever it takes to become. To embrace your identity. Hoy el altar se abre solamente para aquellos listos a cruzar la barrera de su carne, a encaminarse a ser la persona que Dios llamó. Swallow your pride and all of your feelings of unworthiness. God takes no note of that today because He has challenged you with the truth. And your only reason for not responding is because you don't want the truth.
But I promise you this. Not an easy journey, but an amazing journey. A powerful journey. Algo te prometo, no va a ser una jornada fácil necesariamente, pero sí te prometo una jornada fantástica, poderosa. And at the end, and in the process, the formation of the you that God determined according to the counsel of His own will when He allowed you to be conceived. He knew you from the foundation of the world, and He's waiting for you to embrace the identity that He has for you. La verdad es que Él te formó desde el fundamento del mundo, permitió tu concepción por esa razón, para que posiblemente en ese día tú hicieras la decisión de encaminarte y hacerte la persona que Él te llamó a ser, asimilar la identidad que Él tuvo para ti. Let's go there, church. Let's